Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau, ṭunghmun harhdam tein nan um theinak ding hrangah thlaza ka lo camsak. RVA Falam Service. Kan innsungsang le kan pumpak kan nunnak cio ah Pathian cu pakhatnak si ringring cio hram seh. Tuihni ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl cu Isaiah bung 1 sungta le Saam 50nak sungta a si ding ih, Gospel kan siar dingmi cu Matthai bung 10 cang 34 ihsin bung 11 cang 1 tiang pawl an si ding. A thulu ahcun, "Ban pharh in thla nan cam hmanah ka lo zoh lo ding," timi a si ding. U le nau, nitin kan nunnak ah kan hmailam caan ih kan ton dingmi ah ṭihnungza thil a phunphun a um ding. Cumi ṭihnungza a phunphun a ummi lakah a hleice ih ṭih a nung bikmi a pakhatnak cu Pathian zawmtaitu le Pathian ziangsiar lo ih um hi a pakhatnak ah ṭihnung bikmi a si. A san cu Pathian cu in tuahtu, in rak sersiamtu a si ih a kut sungah kan rak um ih leipar ih a ummi le a nungmi hmuahhmuah siseh, van ih a ummi hmuahhmuah khal siseh, Pathian thawn a saing lomi pakhat hman a um lo ih Pathian thuhnuai ih a um thluhmi kan rak si. Cumi a rak sersiammi hmuahhmuah lakah hin Pathian ih thupekmi thlun duh lotu bik cu amah ih muihmel keng ih a hleice a cuangce a rak sersiammi minung pawl hi kan rak si. Pathian duhdawt le Pathian ṭihzah kan rak timi cu amah ih thupekmi thlun le amah ih thu ngai hi a rak si. A sersiammi dangdang pawl kan rak zoh tikah anmah sersiamtu pa ih thu an rak ngai ih van ihsin ruah rung sur law a ti tik khalah ruah khal a rung sur ih tifinriat khal himi leng cu na liam lo ding a rak ti tikah Pathian ih thupekmi zat tiang lawngin a rak luang. Na tilet tho thlang law a rak ti tik khalah a tho ih thingkung pawl khal nan par par in rah rak suah uh law a rak ti tikah an par ih an rah. Minung hrangah siseh, ramsa hrangah siseh, ṭhathnemnak a phunphun an rak suahpi. Asinain kannih minung cu Pathian in hitin rak nung hlah uh in rak ti khalle kanmah ih thuthu in kan rak nung thotho ih hivek cu tuah hlah uh law in rak ti khalle Pathian in rak khammi cu kan rak tuah thotho, kan rak tham thotho. Hiti vekin tuah uh law, va feh uh law, va tuah uh law in rak ti khalle a fialmi cu kan rak duh lo lala ih kan thlun duh lo lala Pathian ih thu eltu kan rak si. Himi hi milai pawl ih kan lungput dan cu kan rak si cio ih himi hin kan Pathian ih thin a hengter ih curuangah a si tuihni ih a veikhatnak kan rak siarmi Isaiah sung khalah Jerusalem par ih a thinhengnak ṭongkam kan rak hmu ih hitiin a rak ṭong: Maw Jerusalem, na minung le na uktu pawl cu Sodom le Gomorrah uktu bangtuk an si, a ti. A thu an ngai lo ih thil ṭha lo tuah hlah uh a timi khal an rak tuah thotho. Cutikah Bawipa Pathian cu an parah a thin a heng. Cutikah Bawipa ih thinhengnak reh thei dingin anmah cun Pathian lemnak dingah caw siseh, tuu siseh, me siseh, thawinak ah Pathian hnenah an rak pek ih thla tla an rak cam. Asinain Pathian cun an parah a lung a awi thei cuang lo ih hitiin a rak sang let hai: In pekmi thawinak pawl hi ka duh zet ah maw si nan ruat? Nan ṭilva thauthau le nan tuu, nan caw pawl le nan me thisen pawl hi ka khop tuk zo, ka ning tuk. Nan rimhmui pawl khal a fih in ka fih, a ti. Nan Sabbath pawl le nan pumkhawm awknak pawl khal ka tuar thei nawn lo, nan sualnak in a siatsuah ṭheh. Nan puai pawl khal ka hua, ban phar in thla nan cam hmanah ka lo zoh lo ding. Ziangtluk tam, ziangtluk rei nan cam khalle ka lo ngaisak lo ding. Ziangahtile nan kut cu thisen in a khat, a ti. Himi Pathian ih ṭongkam kan ruah tikah atu kanmah ih san ah teh Pathian kan biak dan ah hi kan ban kan hun phar ih thla kan rak cammi hi teh Pathian lungtongtu asilole Pathian hnasettu sawn ha a rak si pei timi hi kanmah le kanmah kan cek awk hi a ṭul ngaingai timi hi a rak langter. Cuihsin rei zetzet thla kan cam ih thlacam kan taimakmi teh Israel mi pawl vekin Pathian in ka lo ning tuk in ti ve pang pei maw timi khal ruah ding a um. A biakinn thianghlim sungah kan khawm ve ih thangṭhatnak hla tla kan rak sak vemi hi teh Pathian hnasettu le Pathian hnaihnoktu a rak si sawn riangri ve pang pei maw timi khal hi ruah a ṭul zet. Israel pawl in an zuam zet ih Pathian cu an zum ih thawinak tla an rak pe, an banphar in thla an rak cam, biakinn ah an khawm. Cucu thil ṭha zet an tuah tiin kei cun ka rak ruat. Asinain Pathian cun a lawm hai lo ih ka ning tuk, hna nan set, mi hnaihnoktu men nan si, a rak ti. Himi Pathian ih ṭongkam hi cu Israel mi pawl hrangah thinnatnak awkam a rak si. An thlacam man um nawn lo, an banpharh man le santlai nawn hlah, an pumkhawmnak man le ṭhahnem nawn lo, a lakah an cang thluh, a lak an si thluh. Himi an thlacamnak le Sabbath ni ih an khawm awknak pawl, thawinak an pekmi pawl hi Pathian ih huatcawng a si maw kan rak ti asile si lamlam hlah e. Asile ziang ruangah saw an thlacamnak le thawinak an pekmi pawl cu Pathian a sang duh lo kan rak ti asile, a tangah a run nganmi cu thil ṭha lo tuah hi bangthlang uh law, nan kut cu thisen in a khat, thil ṭha tuah zir uhla a dikmi hawl uh, a ti. Curuangah kan Pathian a duh bikmi cu a kekkuaimi thinlung a si ih sualsirnak thinlung thawn kan thinlung rem awk hi Pathian ih cohlan duhmi thawinak pakhat a rak si. Kan thinlung ih a tangmi Pathian ih huatmi pawl kha hlonhlo in Jesuh ih kan hrangah a thletmi a thisen khuathai sungah kan thinlung kha kan ciah a si ahcun banphar ih kan thlacammi khal hmual nei zet le man nei zet ah a cang sal ding. A thu kan simmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.